Lietuvoje tokia išskirtinė proga. Šis vizitas susijęs su mūsų, kuriomis ketiname rengtis Suvalkų koridoriaus gynybai ir skiriame ypatingą dėmesį šiai strateginiai vietai. Tai tik tai dar kartą pademonstruoja, kokie artimos mūsų šalis, kokie artimi ir stiprus sąjungininkai mes esame ir kaip mūsų bendradarbiavimas įvairiose gyvenimo srityse vis labiau persikelia ir į karinio bendradarbiavimo sritį. Šiandien dalyvavome Brave Griffin 24 pratybose ir jos apima įvairias kariuomenės rūšis, taktinės pratybos, kuriomis numatyta ginti tam tikrą teritorijos ruožą ir kurios įvyko tikrai labai sklandžiai ir pademonstravo ne tik tai Lenkijos ir Lietuvos, bet taip pat ir kitų šalių, kitų sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų, Portugalijos pasirengimą dirbti kartu, sąveikauti ir siekti optimalių rezultatų. Dvišalio susitikimo metu tikrai su gerbiamu prezidentu turėjome galimybę kalbėti apie dabartinės aktualijas. Man buvo įdomu išgirsti neseno įvykusio vizito į Jungtinės Amerikos valstijas atgarsius ir, sakykime, jo vertinimus tam tikros sytuacijos. Bardzo dziękuję prezydentowi Andrzejowi Dudzie, że mogliśmy się tu spotkać i porozmawiać o aktualnej sytuacji bezpieczeństwa. Praėjusią dienomis turėjau kaip tik pokalbį telefoną su Sakartvelo prezidente ponia Zurabišvili ir deja tie įvykiai. Rozmawialiśmy także telefonicznie z innymi prezydentami. Jesteśmy cały czas w kontakcie. Artima šalis Sakartvelas neartėja, o tolsta nuo europinių idealų ir tikrai sudaro kliūčių toliau sklandžiai eiti eurointegracijos keliu. Todėl turime tai reaguoti. Reikia... Cały czas... Dzień dobry, Wasza Ekscelencjo, Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, drogi przyjacielu Andrzeju. Pragnę powitać, Panie Prezydencie, na Litwie. Pana wizyta to kolejny dowód na to, że jesteśmy bliskimi sojusznikami i partnerami strategicznymi. Dziś wspólnie obserwowaliśmy działania żołnierzy litewskich i polskich w ramach międzynarodowych ćwiczeń taktycznych szczebla brygady Brave Griffin, w którym też brali udział żołnierze z innych krajów członkowskich NATO, Portugalii i USA. Na dwustronnym spotkaniu omówiliśmy kwestię obronności bezpieczeństwa regionalnego, wzmocnienia relacji dwustronnych. Cele tych ćwiczeń są nie tylko militarne, postawione na wzajemnej koordynacji podczas wspólnych działań wojskowych i operacji obronnych w korytarzu suwalskim, obszarze geograficznym ważnym dla NATO i całego regionu. Również podczas spotkania omówiliśmy trudną sytuację w Gruzji, dziejące się niedobre rzeczy, które zakłócają drogę Gruzji ku integracji europejskiej. Taip pat kalbėjome ir apie galimą mūsų bendradarbiavimą gynybos pramonės srityje. Žinome, kad mūsų pietinis kaimynas Lenkijos Respublika tikrai yra pavyzdys, kaip reikia atliepti toms geopolitinėms rizikoms, kurios kyla aplink mus. Ir jūsų pavyzdys 4% bendrojo vidaus produkto gynybos finansavimo yra tikrai įkvepiantis visiems mums. Nepaslaptis, kad Lietuvoje inicijavo verslo bendruomenę siekti 4% bendrojo vidaus produkto finansavimo. Ir šiuo Lietuvoje labai intensyviai diskutuojame apie tai, koks galėtų būti didesnio gynybos finansavimo finansinių šaltinių klausimo sprendimas. Podziwiamy Polskę jako przykład w obszarze bezpieczeństwa i obronności, która inwestuje w obronność ponad 4% PKB. Podobna dyskusja wynikła również w społeczeństwie litewskim, inicjatywa rzędu
4% wydatków na obronność. Obecnie toczy się dyskusja nad źródłem pozyskania tych środków. Konkrečiai kalbėjome apie HIMARS sistemas, kadangi tiek Lietuva, tiek Lenkija ketina įsigyti šių sistemų, jau įsigijo, tačiau ketina ateityje įsigyti dar daugiau. Ypatingai turint omenyje, kad Lenkija turi ir planų gaminti amuniciją, mes norėtume bendradarbiauti ir mano pasiūlymas buvo būtent ta linkme, kuriant regioninį logistinį centrą ir be jokios abejonės, jeigu būtų bendri pirkimai raketų, galėtume dalyvauti bendruose pirkimuose. Tai būtų tikrai labai konkretus pavyzdys, kaip galima mūsų tamprius. Omówiliśmy również możliwość rozszerzenia w obszarach zdolności artylerii rakietowej HIMARS. Polska nabywa te systemy, więc omówiliśmy kwestię wzmożonej pracy w zakresie logistyki i pozyskiwania amunicji do tych systemów artylerii rakietowej. Współpracy w tym zakresie. Na ir pabaigoje kalbėjome apie NATO viršūnių susitikimą Vašingtone. Iš tikrųjų labai svarbus tas tempas arba ta dinamika, kurią mes įgijome Vilniaus viršūnių susitikime, būtų tęsiama ir Vašingtone. Ir kalbame tiek apie Ukrainos perspektyvas, bet ypač kalbėjome apie tai, kad mes tikrai turime suvokti situacijos rimtumą ir tie 2% kaip grindis gynybos finansavimo, apie ką mes sutarėme Vilniaus viršūnių susitikime, kad tai jau iš esmės neatliepia šiandieninių mūsų ambicingų poreikių ir turėtume dar aktyviau ir energingiau raginti partnerius didinti krašto apsaugos finansavimą, nes tokios yra šiandien realios ir turint omenyje, kad Rusijos grėsmė yra ilgalaikė grėsmė, tiesiog nėra kito kelio, kaip tik tai stiprinti mūsų saugumą mūsų pačių pastangomis. Omówiliśmy również perspektywy szczytu NATO w Waszyngtonie i wdrażanie decyzji ze szczytu NATO spotkania na najwyższym szczeblu w Wilnie. Jesteśmy zgodni, że ów poziom zakreślony na poziomie 2% PKB jest w obecnych dynamicznych i skomplikowanych czasach niewystarczający, więc musimy działać wspólnie na rzecz przekonania partnerów w NATO do zwiększenia wydatków na obronność. Dar kartą dėkoju, gerbiamas prezidente, mielas Andžejau, už šį vizitą. Turbūt tai yra tikrai pavyzdys santykiai kaimininių valstybių, kuriais galime tik tai pasidžiaugti. Šiais laikais, kuomet yra priešų, strateginių priešų ir visokių kitokių varžovų, tokie puikūs, idealūs, netgi sakyčiau, skambės labai iššaukiančiai, tačiau sakyčiau net idealūs santykiai ir tarp Lietuvos ir Lenkijos demonstruoja tikrai mūsų tautų artumą ir aš manau, kad mes dar neišnaudojame viso potencialo mūsų galimo bendradarbiavimo. Mes turime daug planų ir ekonominio bendradarbiavimo srityje ir laukiame Lenkijos bankų ateimo į Lietuvą. Žinau, kad diskusijos šiuo klausimu jau yra labai toli pažengusios. Tad ačiū Jums už šitą vizitą ir aš su nekantrumu laukiu mūsų kitos vizito stotelės. Kartu su prezidentu vyksime į Kauną, dalyvausime Europos idėjos konferencijoje ir kalbėsime apie šiandienos ir rytojaus Europą mūsų akademiniam jaunimui. Szanowny Panie Prezydencie, drogi przyjacielu Andrzeju, niezwykle się cieszę z tej wizyty tu, która demonstruje nasze wspaniale, wręcz idealne, być może to zabrzmi zbyt kontrowersyjnie, ale doskonale relacje między naszymi bratnimi narodami.
Myślę, że wiele jeszcze kwestii mamy do omówienia, zarówno współpracy gospodarczej. Podejmowany jest temat przyjścia polskich banków na Litwę, ale to będzie okazja do kolejnych rozmów, które niebawem też będziemy mieli ku temu okazję w Wilnie, w Kownie na konferencji The Idea of Europe. Dėkojame. Dabar žodį tarti kviečiame Lenkijos Respublikos prezydentą Andrzej Duda. Ekscelencjo, wielce szanowny panie prezydencie, szanowni państwo, chcę bardzo podziękować przede wszystkim panu prezydentowi Gitanasowi Nausedzie za zaproszenie do Kowna i tutaj na te ćwiczenia po to, by móc razem być świadkami wspólnej służby i pracy naszych żołnierzy. To jest bardzo ważne ćwiczenie. Chcę z całą mocą podkreślić, że stanowi ono dowód na to, że polscy żołnierze są gotowi do tego, by przyjść w razie potrzeby swojemu litewskiemu sojusznikowi i sąsiadowi z pomocą. Dziękuję też żołnierzom 15. Brygady zmechanizowanej z Giżycka za to, że są tutaj obecni, biorą udział w tym ćwiczeniu. Proszę Państwa, to ćwiczenie Brave Griffin jest jak gdyby, można powiedzieć, w jakimś sensie kontynuacją ćwiczenia Dragon 24, w którym uczestniczyliśmy niedawno z panem prezydentem. Być może Państwo pamiętacie, obserwowaliśmy przekraczanie przez sojusznicze Wisły w Polsce z zachodu w kierunku wschodnim właśnie po to, by w razie czego jednostki sojusznicze były w stanie stanąć do obrony przesmyku suwalskiego, najbardziej dzisiaj chyba strategicznego miejsca na całej mapie Europy, jednego z całą pewnością z najbardziej strategicznych miejsc na świecie. Miejsca, które dzisiaj niestety trzeba sobie powiedzieć jasno, jest w potencjalnym zagrożeniu. Od 2001 roku obserwujemy bowiem tutaj w tym obszarze hybrydowy atak ze strony reżimu białoruskiego zarówno na polską, jak również na litewską granicę. Gerbiamas prezidente, gerbėmieji, širdingai dėkoju už galimybę būti šiandien čia ir stebėti šitas bendras mūsų sąjungininkų pratybas, kad kartu liudytume lietuvių, lenkų ir sąjungininkų karių pasiryžimą kartu bendromis jėgomis ginti šio regiono saugumą ir įrodytume, kad lietuvių, lenkų ir sąjungininkų kariai yra pilnai tam pasiruošę. Šiandienos pratybos buvo tikrai geras to įrodymas pasiruošimo. Labai džiaugiuosi, kad ir 15-oji mechanizuota brigada iš Gižicko čia dalyvavo ir taip pat pademonstravo puikius savo sugebėjimus veikti sinergijoje kartu su sąjungininkų kariais. Brave Griffin pratybos tęsia Dragon 24 pratybas, kuomet iš Vyslos, kuomet Lenkijoje kartu su prezidentu stebėjome, kaip iš Vyslos sąjungininkų kariuomenės keltųsi į rytus, kad galėtų apginti Suvalkų koridorių, kuris šioje šiandieninėje situacijoje yra esminis, nepaprastai strateginė teritorija ne tik tai Lietuvai ir Lenkijai, bet taip pat ir visai Europai, o gal ir visam pasauliui. Kadangi, kaip žinia, nuo 2021 metų stebime hibridinės atakas iš Baltarusijos teritorijos nukreiptas tiek į Lietuvą, tiek į Lenkiją, tiek į šio regiono šalis. 3 lata, można powiedzieć, z różną intensywnością, ale okresowo bardzo intensywnie trwa ta hybrydowa presja na granicę. Odczuwa to zarówno Polska, jak i Litwa, odczuwa to także Łotwa. Niedawno był także i atak na granicę Finlandii. Wiemy o tym wszyscy i w związku z tym nie ma żadnych wątpliwości, że dzisiaj ten obszar przesmyku suwalskiego jest terenem szczególnie zagrożonym. Tą presję hybrydową, migracyjną na nasze granice oczywiście jesteśmy w stanie odeprzeć przy pomocy naszych funkcjonariuszy Straży Granicznej wspieranych przez wojsko, ale rzecz jasna nie mamy żadnych wątpliwości, że jest to testowanie
naszych zdolności reagowania, że jest to testowanie naszych zdolności obronnych. Dlatego to dzisiejsze ćwiczenie, które pokazuje czysto militarną gotowość naszych wojsk do obrony tego obszaru Europy i państw NATO, ma znaczenie ogromne, jeżeli chodzi o także i element odstraszający, zniechęcający do potencjalnego atakowania. Dlatego cieszę się bardzo, że w tym ćwiczeniu nasi żołnierze mogli brać udział razem. Myślę tutaj o żołnierzach polskich i litewskich, ale cieszę się również bardzo z tego, że byli także i inni nasi sojusznicy, jak Państwo widzieliście, żołnierze Armii Stanów Zjednoczonych, żołnierze Armii Portugalskiej. To jest klasyczna współpraca i klasyczne zgrywanie procedur i umiejętności pracy żołnierzy w ramach działań sojuszniczych Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc to ćwiczenie z całą pewnością było ważne. Dla nas w Polsce ono miało jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, a mianowicie relokację batalionowej 15. Brygady Zmechanizowanej i z jej macierzystej jednostki tutaj na Litwę, co musiało nastąpić w szybkim tempie. Nie tylko sami żołnierze, ale jak Państwo widzieliście również i wozy bojowe, a więc całe ich wyposażenie potrzebne do podejmowania interwencji obronnej musiało się tutaj w szybkim tempie na Litwę przemieścić, co jest oczywistym elementem także i treningu właśnie do tego, by w razie potrzeby móc taką akcję szybko przeprowadzić. Jau 3 metus stebime intensyves hybridinės atakas, nukreiptas ir prieš Lenkiją, ir prieš Lietuvą, ir prieš Latviją, o taip pat neseniai ir prieš Suomijos teritoriją. Taigi nepaprastai svarbu yra tai, kad pratybose yra mokomasi, kaip reikėtų apginti Suvalkų, šį labai jautrų regioną, Suvalkų koridorių. Jaučiame spaudimą, taigi tas bendros pratybos rodo, koks svarbus būtų bendradarbiavimas ir pasienio tarnybų su kariuomenės pajėgomis, kadangi tos hibridinės atakos šalia sienos, sienų abiejų šalių teritorijų yra vykdomos. Tai buvo nepaprastai svarbu ištestuoti. Taip pat ir nepaprastai svarbu parodyti NATO sąjungininkų pasirengimą atremti galimas atakas ir vykdyti tai atgrasimo politikai. Labai džiaugiuosi, kad šiandien pratybose dalyvavo ne tik tai Lenkijos ir Lietuvos, bet taip pat ir sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų ir Portugalijos kariai. Tai yra klasikinis NATO sąjungininkų šalių bendradarbiavimas, saugumo užtikrinimo ir atgrasimo politikai būtinas. Lenkijoje taip pat dar labai svarbu, kad buvo treniruojamasi, kaip vyktų ir dabar tai buvo realiai vykdomas Lenkijos karinio vieneto 15-osios mechanizuotos brigados iš Gižicko, iš Lenkijos perkelimas, logistinis relokavimas iš Lenkijos teritorijos ir karių ir visos reikiamos technikos į Lietuvos teritoriją. Tai grėsmės atveju turėtų vykti labai greitai ir dabar tai buvo puikiai treniruotė, kaip buvo galima ir kaip tai buvo įvykdyta. W związku z tym chcę bardzo podziękować panu prezydentowi, przede wszystkim Gitanasowi Nausedzie jako gospodarzowi, ale także i oczywiście i żołnierzom odpowiedzialnym za przygotowanie i przeprowadzenie tego ćwiczenia. Chcę podkreślić, jak Państwo zresztą widzieliście, ćwiczenie odbyło się znakomicie. Także przygotowanie do tego, żeby nam przedstawić zakres i przebieg tego ćwiczenia było bardzo obrazowe i w związku z tym bardzo czytelne. Wszystko jest przygotowane bardzo starannie. Bardzo, bardzo dziękujemy, panie prezydencie, za tak znakomite przygotowanie tego ćwiczenia i tego dzisiejszego spotkania. Taigi labai norėčiau padėkoti ir jums, gerbiamas prezidente, kaip šeimininkui ir visiems generolams, vadams, kariams, visiems dalyvavusiems pratybose, šiose nepaprastai sėkmingos pratybose, o atskirai dar norėčiau taip pat padėkoti už puikų parengimą ir pademonstravimą praktiškai vaizdingą ir tikrai labai aišku, labai išskaitomą aiškiai, kuris mums tikrai jums už tai dėkoju. Odbyliśmy także z panem prezydentem spotkanie w formule bilateralnej, dwustronnej polskiej i litewskiej delegacji. Przed chwilą
Pan prezydent przedstawił przed momentem podstawowe zagadnienia, które omawialiśmy. Ja dodam tylko, że również przebieg rozmów, które prowadziłem w trakcie mojej ostatniej wizyty w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, gdzie, jak Państwo wiecie, uczestniczyłem w Zgromadzeniu Organizacji Narodów Zjednoczonych w sesji dotyczącej zrównoważonego rozwoju. Mówiłem zatem o zrównoważonym rozwoju również z punktu widzenia doświadczeń naszych tutaj w Trójmorzu, Generalnym Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rozmawiałem również w Stanach Zjednoczonych na marginesie sesji dotyczącej zrównoważonego rozwoju z sytuacji na Bliskim Wschodzie, w strefie Gazy i rozmawiałem oczywiście również z panem prezydentem Donaldem Trumpem. Jak Państwo wiecie, miałem spotkanie i jednym z tematów, które w trakcie tego spotkania zostały poruszone, była kwestia Ukrainy, sytuacji na Ukrainie, dlatego że pan prezydent Donald Trump mnie o to pytał, więc przedstawiłem tę sytuację. Następnie byłem w Kanadzie i tam przede wszystkim spotkałem się z panem premierem Justinem Trudeau, z którym również rozmawialiśmy o kwestiach bezpieczeństwa, zbliżającego się szczytu NATO. Przebieg tych rozmów przedstawiłem panu prezydentowi.